¿Qué onda? ¿Cómo andan? ¿Se acuerdan de la Tornadito que le había sacado los golpes? Y ahorita ya la tenemos enmascarada. Ahorita la vamos a pintar. Ahorita en un ratito me la voy a aventar. Ya tenemos ya listas ya todas las piezas y ya. Ahorita en un ratito comenzamos. Ay, tú, ¿cómo eres de simple? Va, pues antes de pintar voy a calibrar la pistola. Vamos a ver la forma correcta. Todas las pistolas son diferentes. Y la forma correcta de calibrarlas se las voy a poner en otro video para que chequen. Para que chequen, incluso se calibra con un vernier o un pie de rey para que salga exactamente el líquido. Esta punta es 1.3 y con el vernier para que salga 1.3. Así es como quedó mi ajuste de la pistola. Ya en otro video se los explico bien. ¿Qué? Bueno, ya estamos aquí. Vamos a comenzar. Vamos a comenzar. Mucho más tarde. Pues así quedó ya con su transparente. A ver qué tal la ven. Ya que la termine y que la pula ya se las enseño.
Vaya, no encuentro fallas en su lógica.